بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans enn nouvo sapit, باب تحريم سماع الغيبة, ki ena tre avek seki nou ti fer presedan sapit, sapit lor laproibision ki li haram pou ekout ghibat. Donk, dan presedan sapit, nou finn gete ki li haram e ki kantite grav, serye li ete pou fer ghibat. Isi, nou trouve ki li haram pou ekout ghibat. Savedir, mem si enn dimoun pa pe koze, li pa pe fer ghibat la, me li dan prezans kot dimoun pe fer ghibat, pe mal koz enn lot dimoun deryer so ledo, alor li haram pou li ekoute. Li bizin leve ale si li pa pe kapav sanz sa konversasion la. وأمر من سمع غيبة محرمة بردها والإنكار على قائلها. Donk, dan tit la mem, nou pou gagn bann masail la. E lord, savedir ki li obligatwar pou ki selwi ki pe tann sa ghiba muharrama la, sa ghiba ki haram la, alor li bizin reponn li. Rad vedir reponn, vedir osi refite. Savedir si mo dan prezans enn dimoun, dimoun la pe mal koz sa lot dimoun la, e mo kone sa li pa korek sa, mo defann sa lot dimoun la. Sirtou si ghibat la finn ariv enn nivo kot li finn vinn bouhtan. Mo kone ena fwa kan fer ghibat, telman brode dan koze la pou fer li vinn zite, fer li vinn zoli pou ekoute, kot lerla, sa verite ki pe dir lor sa dimoun la, li fini debord lor mansonz. Inn azout manti tou ladan. Inn grosi bann kiksoz. Finalman, verite la finn vinn enn tigit, pli boukou finn vinn mansonz. Sa lerla, si ou la, ou bizin defann sa dimoun la. Non, pa koumsa sa. Ouswa, li zis enn sel, li zis enn kantite, li pa lot kantite. E والإنكار على قائلها, e bizin, si nou kapav dir li koumsa, rapel sa dimoun ki pe koze la a lord, fer atansion. Petet la, li enn lokazion pou rapel bann dimoun ki, atansion, ghibat, depandan lor dimoun la, so konpreansion, depandan lor dimoun la, fason ki li pou resevwar li. Ena dimoun pa pou resevwar sa bann. Li pa dispoze pou ekout sa bann koze la, ki pa fer ghibat, tousala. Ena dimoun li pou zistifie. Non, nou pa pe fer ghibat nou, me zis nou pe dir. Samem ghibat la sa. Sa bien souvan nou tande. Hein, intel koumsa, koumsa. Ou kone, nou pa pe fer ghibat nou, me selman zis nou pe dir. Me sa dir la mem ki apel ghibat. Alor, bizin fer inkar, bizin, kouma dir, reprimann sa dimoun la, montre. Alor, inkar la, li pa neseserman verbal. Biensir, li bizin verbal. Tan ki nou kapav, nou bizin reprimann sa dimoun la. Atansion, li pa bon. Montre li ki ena enn mekontantman, ki sa haram, kiksoz haram ki pe fer la. Me li kapav osi, si nou pa pou kapav koze, par seki nou apel body language. Ena fwa lexpresion nou figir mem ase pou montre ki sa koze la, nou pa pe aksepte sa. Ouswa pa kapav fer nanye, leve ale. Ou pa'nn dir nanye, ou'nn leve ale, li'nn pas pli boukou mesaz, li finn pli meaningful ki si ou ti dir kiksoz. Kan dimoun li leve, li ale, vedir boukou zafer sa. Ouswa kan dimoun li tourn so ledo. Dan ninport ki fason ki swa, mem si li dan enn fason elektronik, li sorti dan enn konversasion. E nou kontigne avek tit la, فإن عجز أو لم يقبل منه, e si dimoun la, li pa kapav, savedir sa depas li aster, li pa kapav fer nanye, li pa kapav dir nanye, أو لم يقبل منه, ouswa mem si li'nn dir kiksoz, e pa fer sa, li pa bon sa, ghibat sa, dimoun pa finn aksepte. Alor, فارق ذلك المجلس إن أمكن, e si li posib, sorti dan sa majlis la. Si li posib, sorti dan sa majlis la. Faraqa, li fer sorti, mwa mo pe dir sorti, me faraqa, li pli ouver, li pli gran ki sorti. Savedir, ouswa sorti, ouswa, kouma dir, separ limem depi sa bann dimoun la. Li kapav pa posibleman pe sorti, par exanp, si nou dan transpor, nou pe roule, nou pa kapav sorti. La, dimoun la, donk, li, kouma nou dir, li switch off. Enn fason dir, dan konversasion, li switch off, li tourn so figir, li montre ki li pa pou kontign sa konversasion la. Parski, kouma enn dimoun fer ghibat, li haram, asize ekout sa ghibat la osi, li haram mem sa. Si nou trouve nou dan enn mwayin pou defann sa dimoun ki absan la, nou bizin defann li. Kouma nou pou trouve dan hadith. Alor, ena plizier ayat Koran ki Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, site. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. La, li pe dekrir bann mou'minin, zot konportman. Kan zot tann al-laghwu, laghwun, lam, ghain, waw. Laghwun ki vedir sa, se ninport ki parol ki ena kiksoz move ladan. Ena sab, par exanp, ena insilt, ena ghibat, ena bohtan, ena bann kritik negativ, tou sa bann kiksoz la, se parol al-laghwu. Ena sertin bann oulama inklir bann parol initil ladan, ena sirtou le mansonz ladan. Donk, kan zot tann sa bann kiksoz la, a'radu anhu, zot tourn, zot detourn zot depi sa. Savedir, sorti ladan, ale, tourn ledo. Biensir, li depann lor kontex, sorti, li kapav pran boukou form. Allah subhanahu wa ta'ala dir, lot plas, walladhina, alor la, se dan soura Al-Mu'minun, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn boukou bann kalite, bann karakteristik de bann mu'minun, bann vre mu'min, bann vre krwayan. Soura la koumanse, "Qad aflaha al-mu'minun." Sertennman, bann mu'minun, bann ki finn amenn iman, zot inn fer sikse. "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Bann ki, kan zot fer namaz, zot ena khushu'. E trwaziem ayat, seki mansione isi, "Walladhina hum anil laghwi mu'ridun." Bann ki, kan ena al-laghw, kouma mo'nn fek explike la, bann parol ki ena move ladan, parmi donk, ena ghibat ladan, alor, mu'ridun, zot fer i'rad, zot detourn zot, zot sorti depi dan sa parol la. Zot pa kontign partisip ladan. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot plas, "Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Ayat la, se enn bout sa, koumansman se, "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm." Napa focus, donn latansion lor kiksoz ki to pena konesans ladan. E la, nou retourn lor enn kiksoz inportan, se ki kan nou pa kone, nou pa koze. Nou retourn lor ayat dan soura Al-Hujurat, Allah dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann dimoun ki ena iman, "in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu", kan enn dimoun, enn fasik, enn ki fer pese, li amenn enn nouvel devan ou, fatabayyanu, verifie avan, an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Atansion, zot al fer bann dimoun ditor dan lignorans, lerla zot pou regrete lor la. Hein, souvan nou bizin mansionn noumem sa, devan nou sa ayat la. Parski boukou lemal zordi, boukou lemal pe fer atraver, kan pe fer neglizans lor la. Dimoun nek amenn nouvel, nou seki nou fer, nou nek report nouvel la, nou reley nouvel la. E bien souvan, kan nouvel la pe report, pli li pe report, pli li pe sort dan zorey enn dimoun, li pe al dan zorey lot dimoun, pli li pe pas lor lalang dimoun, mansonz pe azoute ladan. Li pe fer lefe boul de nez. Finalman, li pe azoute mem, azoute mem, azoute mem. E sa pe fer boukou ditor dan lasosiete, dan lafami. E sa pe fer ditor a bann dimoun personelman o nivo spiritiel. Sa pe kre boukou disansion ant bann dimoun, dan fami, dan bann organizasion. Pou etone, pou trouve dan bann organizasion kot la, bann relasion sipoze profesionel, ou pou etone pou trouve ki kantite ba bann kiksoz inn desann atraver sa bann parol. Nek kolport bann parol. Alor, bizin fer atansion. Alor, samem ki Allah pe dir, "Ma laysa laka bihi ilm." Lerla, li dir, "Inna as-sam'a", sertennman, as-sam'a, louis, la fakilte de tande. "Wal basara", regar, fakilte pou trouve. "Wal fu'ada", e leker. Donk, mem seki nou tande, mem seki nou trouve, e kan nou tande, kan nou trouve, nou leker ki finn resanti? Mo finn trouv enn dimoun dan enn sitiasion, eski mo finn pans move lor li, mo finn pans bon lor li? Sa panse ki mo'nn panse la, mo pou al reponn pou sa. "Kullu ulaika kana anhu mas'ula." Tou sa bann zafer la, li mas'oul sa. Mas'oul ki vedir pou demande apropo sa kiksoz la. Pou et kestione, pou ena kestion, Yawmul Qiyama, pou poz kestion lor la. Seki to'nn trouve, seki to'nn tande, e kan to'nn trouve, to'nn tande, kan sa linformasion la finn rant dan to lespri, to lespri avek sirtou to leker, ki finn panse sa moman la? Eski to'nn pans move lor to frer? Ouswa eski to finn donn li benefis di dout? Eski finn ena lazalouzi? Eski finn ena laenn? Tou sa bann zafer la pou bizin reponn. Savedir, mem seki nou leker finn resanti, seki nou'nn panse. Ki kantite nou les nou lespri ale, tousala nou pou bizin reponn. E sa, kan nou get sa, nou gagn per. Nou bizin gagn per. Parski nou, azordi, nou dan enn sitiasion kote islah, kote spiritiel, boukou tazkiya nou ena pou fer nou linteryer. Boukou reponn nou ena pou reponn konsernan nou linteryer. Ki Allah pardonn nou. nou tou. Sirtou azordi avek social media, sa as-sam avek al-basar la, seki nou tande, seki nou trouve la, li vinn bien, bien, tou kiksoz nou expoze aster. Kot otreman, enn dimoun li res dan so lakaz, li pa tann nanye, li pa trouv nanye, donk li proteze. La, azordi, non. Mem dan nou lakaz, okontrer, pli li res dan so lakaz, pli li tann sa bann zafer, li trouv sa bann zafer. Lot ayat Quran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا", kan to trouv, donk, pe adres avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e pe adres avek ummat antie, la, bann oulama explik nou ki li pe adres li, savedir la deuxième personne du singulier, a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, nou bizin pran li, koumadir, li pe adres li a tou bann mousalman, tou bann dimoun. Alor, kan to trouv bann dimoun ki pe fer yakhouduna, yakhouduna, khada yakhoudu, vedir zot pe angaz zot dan bann parol ki fi ayatina, dan nou bann sign, savedir bann ayat Quran, ek bann lezot kiksoz ki ena tre a Allah, kot zot pe kritike dan enn fason negativ. Zot, ena bann oulama dir nou, se fer istihza, ena fer boufon avek sa. Pran ayat Quran, pe mal koz ayat Quran, ena bann oulama explik nou, pe mal interpret ayat Quran. Ena dimoun, mem si li pa pe mal koze, li pa pe fer boufon, me swadizan mousalman, pe pran ayat Quran, pe devir li, tir so kontex, pa pe konpran li kouma bizin. Par exanp, mo donn ou enn lexanp, bann jahil pe asize, pe fer tafsir ayat Quran. Pe tir prev dan ayat Quran, dan hadis si fer sa. Dan kwin miray, dan bazar, lor Facebook, lor WhatsApp. Pe pran ayat Quran, pa pe konpran li kouma bizin konpran. Inn tir bann oulama, bann gran, bann salaf, inn met enn kote. La, seki dimoun la inn konpran dan so tradiksion, samem li pou pran la. Sa osi parey, parski pe mal azir avek ayat Quran ladan. Alor, kan ena tousala, fa a'rid, e sirtou, sirtou kan bann dimoun pe fer boufon, pe mal koz konsernan ayat Quran, fa a'rid anhum, alor detourn twa de zot, hatta yakhoudu fi hadithin ghayri, ziska ki zot koz lezot zafer, ziska ki konversasion la sanze, pa rant dan sa konversasion kot ena ayat Quran ki pe mal handle. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. E si zot, seytan finn fer zot bliye, la, bann oulama spesifie ki la, li pe adres li a nou, mem si li met li ankor dan deuxième personne du singulier, li pe adres li a nou kan seytan finn fer zot bliye, kot dan oubli, ouswa par ninport ki sirkonstans, finalman, par neglizans, nou finn retrouv nou parmi sa bann dimoun ki pe mal koze la. Alor, فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Apre ki zot finn rapel, alor napa reel asiz ansam avek zot. Sa se bann zalim, sa. Bann dimoun ki fer linzistis, napa asiz ansam avek bann dimoun ki fer linzistis. Donk, warning la, li kler, li sever. Pa zis koze, mem si enn dimoun li silansie, napa res ansam avek bann dimoun ki pe koz move koze, ki pe fer ribat. Alor la, nou gagn tou lapanopli, hein? Ena al-laghw, avek ena al-khawd, savedir bann dimoun ki pe, alladhina yakhoudun. E sa, li arive lor social media osi. Si ou trouve ou dan enn group kot ena zis move koze pe ale, pa res ladan, sorti. E kan ou pou sorti, petet pas enn mesaz, ouswa, ne serait-ce ki ou'nn sorti, ou pe montre dimoun la ki sa pa kapav reste ladan, dan sa kalite group la. Alor nou hadith pou zordi, donk hadith 1529, وعن أبي الدرداء رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Darda رضي الله عنه, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Profet صلى الله عليه وسلم finn dir, من رد عن عرض أخيه رد الله عز وجل عن وجهه النار يوم القيامة. La nou revinn lor al-ird. Nou ti aprann de hadis nou lir lor la. Trwa kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir sakre, sa pa touse pou enn dimoun. So dam, so lintegrite fizik, so ird, savedir so loner, so repitasion, so dignite, e maluhu, so dibien, bann kiksoz ki li posede. La li'nn vinn lor al-ird, savedir dimoun la so loner, dimoun la so repitasion. Alor, kan dimoun pe tous sa, kan dimoun pe atak sa, dan so labsans. Donk, kan dimoun atak sa, savedir kan dimoun pe koz manti lor li, pe fer bohtan, sirtou kan dimoun pe fer ribat lor li, e kan pe koz bann lezot zafer, kan pe atak sa dimoun la dan enn linstans kot li pa la pou defann, li absan, li pe koz so koze deryer so ledo. Alor, enn mousalman ki li fer, so frer an Islam, li vini, li defann li. Mwa mo la, pe koz mo frer an Islam, mo ser an Islam, pe mal koz li dan so labsans, mo defann li, mo dir, "Atansion, li pa koumsa, li pa koumsa, li pa koumsa." Tel zafer zot pe dir, pa ti ariv koumsa sa. Tel dimoun li pa antor ladan, tel dimoun li inosan ladan. Rapel zot ki zot pe fer, zot pe fer ribat deryer so ledo. Zot pe koz enn dimoun ki li pa mem la pou defann. Si zot anvi koz sa zafer la, atann dimoun la la, dan so prezans koz sa. Si li ena kiksoz li pou dir. E ou pou trouve bien souvan, divan dimoun la koze la pa pou koze. Kan li la, tou dimoun per, tou dimoun res trankil. Zot pa anvi fer sa afron la. Kan, kouma li ena ale la, e zot kone tel zafer, pa ti bizin tel zafer, tel, sa li pa bon. Kan dimoun la la ou koze, ou anvi koz sa, apel li, met li la. Dan so labsans, si ou pe trouv sa, defann dimoun la. Asterla, si li pa defandab, si vremem seki zot pe dir la, vremem laverite li koumsa, be dir zot se ribat sa. Dimoun la bizin la kan ou pe dir sa. Konpran la, hein? Sa se bann erer ki bien souvan nou panse nou pe bien fer, me selman nou pe mal fer kan nou get li dapre Koran, dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pe mal fer. Alor la, sa hadis la, li pe met an valer enn dimoun ki li, dan labsans so frer, so ser an Islam, bann la pe koz li, pe mal koz li, li vini, li defann li dan so labsans. Alor ki arive, raddallahu azza wa jal, Allah azza wa jal, li defann li. Radda isi vedir defann, savedir refite enn fason. Isi, kan Allah pe fer sa, savedir Allah li protez li, an wajhihi, Allah protez so vizaz. Mo pe tradir wajh par vizaz, me nou kapav tradir li osi par dimoun la so et limem. Donk, li protez dimoun la limem, an-nara yawmal qiyama, depi dife lanfer yawmal qiyama. Alor, selwi ki li finn defann so frer, so ser an Islam, dan so labsans, Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn fason, li finn protez li, Allah subhanahu wa ta'ala protez li depi dife lanfer yawmal qiyama. Ena enn lot hadis dan sa sans la. La, dimoun pe koze, nou pe defann. Ena bann moman kot nou osi nou kapav koze. Vremem, dimoun la inn fer enn lemal. Inn trouv li pe fer tel pese. Alor la, li bien zite, ena dimoun li gagn boukou plezir. E to kone ki mo'nn trouve, intel finn fer tel zafer. To kone ki li'nn dir? Ekoute, to pa'nn tande, les mo dir twa. Ena boukou maza ladan. Dimoun kontan koze, dimoun kontan ekoute. Lerla ki arive, se ou frer, ou ser an Islam ki pe trenn dan labou la. E kouma nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala, As-Sattar, selwi ki, enn de bann nom Allah, selwi ki kouver, e li res kouver mem li ale. Konbien pese ou pou fer? Allah pou kouver ou. Lerla ou fer tawba, personn pa kone, personn pa bizin kone ou'nn fer pese, ou'nn dres ou papie avek Allah. Allah finn kouver ou. Imazine si Allah pa ti kouver nou lor nou bann pese. Ena dimoun pa ti pou kapav sorti deor pou montre figir. Donk Allah kouver nou, Allah As-Sattar. Nou dimann li toultan, li kouver nou. Alor, ena dimoun ki li fer li, Allah finn kouver so frer, li ki li fer, li pran sa pese la, li met sa an piblik. Alor, kouver ou frer ou ser an Islam. Alor sa, lot hadis la, Rasoul sallam dir, "Man satara mu'minan fid dunya." Selwi ki kouver so frer, se selwi ki kouver enn mu'min dan dunya, satarahu Allahu yawmal qiyamah. Allah pou kouver li yawmal qiyamah. Ki vedir kouver yawmal qiyamah? Kan enn dimoun fer pese, donk, tou sa bann pese la pou montre, sa dimoun la, kan li gagn so liv dan so lame, ouswa deryer so ledo, ki Allah protez nou, yawmal qiyamah, li pou an piblik sa, tou dimoun pou trouve. Mem bann pese ki'nn pardone. Allah inn pardonn pese la, me pese la pou vinn la, apre pou montre ki'nn pardone, me tou dimoun pou trouve. Kan pou rann kont, tou dimoun pou trouve, intel finn fer tel, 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 tel pese. Allah subhanahu wa ta'ala, ena bann dimoun spesial ki Allah kouver zot bann pese. E nou fer, donk nou retourn inpe lor seki nou'nn explike avan, al-afiya, savedir enn kalite pardone ki al-afu, enn kalite pardone ki Allah, donk, mem sa osi, li pa montre bann dimoun, personn pa bizin kone. Mem yawmal qiyamah, personn pa bizin kone. Alor nou anvi ki Allah li kouver nou bann pese dan dunya e li kouver nou bann pese dan axirat. Enn de bann mwayin pou gagn sa, kouver pese ou frer ou ser. Mo pa pe dir soutire la, hein. Ena dimoun kot bizin tir so zorey, bizin rapel li alord. Ena dimoun bizin met li an piblik. Sa bizin fer. Alor nou bizin ena disernman, nou bizin ena zizman, nou bizin ena hikmat kan pou fer ki zafer. Ena dimoun nou bizin denons li an piblik. Sirtou si enn dimoun li pe fer, ou pe trouve ki si ou pa pou fer sa, li pou fer lezot viktim ankor. Ou bizin denons li an piblik. Ena dimoun ou bizin al ver limem ou koze. Me selman tan kapav kasiet ou frer ou ser so pese. E konsey li, fer li fer tawba. Konsey li. Pa zis kasiet, me konsey li. Alor, toultan nou bizin enn fason kot nou kasiet. Sirtou bann dimoun ki finn fini intikal, pa koz move lor zot. Pa koz move lor nou bann frer, nou bann ser. Nou kasiet, nou gard nou loner ant noumem, nou lav nou linz sal ant noumem, kouma nou dir, e nou fer dwa toultan, nou fer dwa pou nou e nou fer dwa pou bann lezot, mem deryer zot ledo, kouma nou finn aprann ki kantite verti ena ladan. Alor, demin, inshallah, donk, nou pou get bann hadis, de hadis, kot ladan nou pou trouv lexanp kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, li finn defann bann lezot dimoun dan zot labsans. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, donn nou sa kalite reflex la, sa kalite leker, lespri, sa kalite lalang la, mem sa kalite sam'a wal basar, zorey, lizie, ki nou pran seki bon, nou emet seki bon, nou proses seki bon andan nou leker, li gard seki bon, e ki nou vinn enn mwayin pou fer dibien e pou anpes lemal, sirtou verbal dan lasosiete, e ki Allah subhanahu wa ta'ala grasie nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala kouver nou yawmul qiyamah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.